Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi dua mơ̆ng wang tơjuh hrơi tal dua amăng thun đăo. Ta hơdor pơpŭ kơ Pô Mơyang Agnès, dra hơyă djai ngă gơ̆ng yua kơ tơlơi đăo. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 2, mơ̆ng glông 23 truh pơ 28. Jing lơm ha hrơi Sabat anŭn, Yêsu Khua găn hmua pơdai. Ƀing čuăt tui lơm blung nao pơphun tĕk mă amung pơdai. Ƀing Bơčơlah laĭ kơ Yêsu Khua: Lăng, yua hơget gơñu ngă tơlơi ƀu phiăn ôh lơm hrơi Sabat? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Gih aka ƀu pơđŏk ôh hă hơget Dawid ngă laih lơm kơƀah hăng rơpa tian ñu tôm ƀing tui ñu? Hiư̆m ñu mŭt laih amăng sang Khua Adai, lơm Abiathar apăn bruă pô hơdua prŏng, hăng ƀơ̆ng laih ƀañ tơpŭng pơyơr, ƀu hmâo phiăn hlơi dưi ƀơ̆ng ôh, kơnơ̆ng kơ ƀing pô hơdua tui, hăng ñu pơpha kơ ƀing pô dŏ tôm ñu dơ̆ng. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Pơkă hrơi Sabat yua kơ mơnuih, ƀu djơ̆ mơnuih yua kơ hrơi Sabat ôh. Yua anŭn Ană Mơnuih jing Khua kơ hrơi Sabat mơ̆n. Hiăp Adai hrơi anai ngă gơ̆ng brơi kơ ta Yêsu Khua ñu laĭ: Yêsu Khua jing Khua kơ hrơi Sabat. Hăng djŏp tơlơi phiăn pơkŏn yua kơ mơnuih, yua kơ bưng pơtlaih kơ mơnuih. Mơnuih djă tơlơi phiăn mơyang Khua Yang Adai, anăm hmâo tơlơi pơtlaih. Anŭn yơh, Khua Yang Adai pơkă tơlơi phiăn brơi kơ ta ƀuh bưng pơtlaih hăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Djŏp tơlơi phiăn pơkŏn ƀu ba ta truh pơ bưng pơtlaih. Ƀu jing ôh tơlơi phiăn anŭn. Anŭn yơh ta ƀuh pran jua ta, ta djă phiăn Yêsu Khua pơtăm, brơi kơ ta hmâo jua hmâo tơlơi hơdip. Hăng ta kiăng khăp kơ Khua Yang Adai abih pran jua ta, kiăng khăp kơ adơi ayŏng ta, jing djŏp yơh tơlơi phiăn Khua Yang Adai pơkă brơi. Anŭn yơh brơi kơ ta thâo djă phiăn Yêsu Khua pơkă abih pran jua ta amăng pran gưt, amăng pran khăp kơ Khua Yang Adai. Yua mơ̆ng pran khăp kơ Khua Yang Adai, yua mơ̆ng ta khăp kơ adơi ayŏng, ta djă phiăn Yêsu Khua pơkă, brơi ta hmâo tơlơi mơak sĭt biă amăng pran jua ta. Kơ brơi kơ Yêsu Khua gum djru brơi, mă brơi ta djă hiăp Yêsu Khua, phiăn Yêsu Khua pơtăn abih pran jua ta, mă brơi jua tơlơi hơdip brơi ta hăng adơi ayŏng ta nanao mơ̆n. Bơni Yêsu Khua, abih pran jua ta.